Evet, Fight Club nasıl yapıldı? Bakın, ilk önce bunu anlamak için Glock FPS adlı oyuna girmemiz lazım. Bak, ikili Hakan bu oyunu oynuyordu işte, böyle geziniyordu. Yerde bir G17 bir şey gördü. Gördü, aldı eline, 3 kere ateş etti. Sonra aklına geldi ki ya bir köprüyle ilgili bir şey yapalım dedi. Sonra köprülüsün Glock oldu. Evet, dünyanın en boş videosu olsun. O yüzden Glock'la etrafa sıkacağız. Sık. Ve sonra buraya geldi. Şarkısını kendi dinleyip intihara teşvik etti herkes. Bakın. İşte Killa Hakan Glock buradan oldu. Kısaca.